Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 18 tarík Októbor mac 2025, cónibaror hóborot máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Hiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolore. Mondu cóoror Cárifárat máze terrorist Mog bagi AA r dalale Rohingyar hátiyar dóijje dé ARSA r army dui zonore terrorist Mog bagi AA r hañsé dóri diyé. European Union or inkar Bormar junta military sorkaror bútore. Bangladec ar junta military sorkaror kucíc Rohingya ókkolore repatriation goríyore zaibar. Terrorist Mog bagi AA loiyore junta military sorkar loiyore doromor lorai Saittui cóorot. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA loiyore Rohingyar hátiyar dóijje dé party ARSA loiyore goto hoyek sáfta lótiyore Mondur uttor saide zaga bazagat máze lorai ókkol solonor fore héndilla kessú Rohingyar nojuwan fuain ókkol Bangladec Rohingya refugee camp ottún Arkan state ot máze nab doriyattún zadde cómot máze bút dufonor zoriya ze búttanor máze niki 70 zon foijjonto ni Rohingyar nojuwan fuain ókkol accíl dé, éntu bútottún kessú wafes Bangladecor ékule aigiyé dé ni héndilla ar kessú Bormar ékule farai giyé dé, e ítarare terrorist Mog bagi AA ye hámela gorónor zoriya héntun Hafez Yasin zibá niki nizor zanore basaibálla Mondu cóoror Cárifárat máze góille dé, e íbare Cárifárar Ukkata Nur Alome e Hafez Yasinore ratiya hána fina diyore rakonor fore héndilla dinor 9ta baze terrorist Mog bagir AA r hañsé hóbor diyore héndilla terrorist Mog bagir hañsé gosái diyore giyé buli hoiyore héndilla hóborot máze lekíyore aiccé. Héndilla Nur Alome terrorist Mog bagir hañsé ARSA r army arek zonoreyó héndilla goríyore gosái diyore giyé dé yó asé buli hoiyore lekíyore aiccé. European Union or Commissioner Kasa Ollongren torfóttun Malaysia cóorot interview diyore giyé dé íbat máze sáf goríyore hoiyore giyé dé óilde, zeggúa niki Bormar junta military sorkare December ya January macot máze goríyore zaibo hoór, ei bút íbar zoriya Bormar máze honó cánti nuaibó, bolke aró fózzat ókkol uçíyore aibó dé nanor zoriya European Union or torfóttun e junta military sorkare bút goríyore zadde íballá hás goríyore honó saikgori ókkol nozaibó buli hoiyore inkar goríyore giyé. Héndilla aró Borma dháke asé dé hás goríyore ASEAN dec ókkol beggúne miliyore e Bormar junta military sorkarore pressure diyore zaibálla ar ASEAN decor siyasi loiyore Borma siyasi loiyore beca beci mile dé etolla ASEAN dec ókkole saile beci deri noóite Bormar mamela e nanore faisala goríyore zait fare buli hoiyore Ollongren torfóttun hoiyore aiccé. Héndilla ASEAN ot máze zekkán niki fañssán corot asé, e corot inninor uore zaiyore Bormar mamelare beci deri noóite faisala goríyore zaibálla hás goríyore ASEAN dec ókkolore aros goríyore giyé. Uganda Kampalat máze zeggúa niki dui dinna mocora goríyore giyé, e mocora íbat Non Alliance Movement, NAM buli hoiyore nam diyore dui dinna mocora goríyore giyé dé íbat máze Mozambique, Iran, Belarus, Cuba, Bangladec, Nicaragua, Uganda só e mojlis íbat máze cámil accíl dé cómot Bormar junta military sorkaror foreign minister Than Shwe loiyore Bangladecor foreign affair minister Muhammad Touhid Hossain loiyore hotábattara ar mocora goríyore giyé dé cómot máze hás goríyore Bangladecot máze asra loiyore giyé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkol nizor otonot máze wafes furafuri hók loiyore zagi faribálla Muhammad Touhid Hossain loiyore duni Than Shwe loiyore mocora goríyore giyé. Héndilla Than Shwe torfóttun Muhammad Touhid Hussenore Rohingyar repatriation ore zaiyóre hotábattára hoiyóre zaileyó Rohingyare nizaibóu de ennan clear goríyore juab diyóre noza buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Bormar junta militaryr sorkare terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé de cóor Cópiot mazé Saitui Nahera 12 nomboror gáñtittún ei terrorist Mog bagi AA re dhoóñr dhoóñr hás átiyar loiyóre hámela goríyore zonor zoriya Cópiot cóorot mazé asé de am pablik ókkolor kessú lusan ókkol óiyore zar buli hoiyóre lekíyore aiccé. Héndila Bormar junta militaryr sorkare Cópiot cóorottún terrorist Mog bagi AA kessú zaga kobza goijjíl de endinore wafes junta militaryr sorkare kobza gorí goríyore aiyér buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndila Eyauddi Bagguen Maningot mazé yó e Bormar junta militaryr sorkare terrorist Mog bagi AA roddúni héndila oinno hátiyar dóijje de party ókkolore lattat mazé héndila hámela ókkol goríyore zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.